Bangladec monotore, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Advice group or báiyain ókkol. Alhamdulillah, ar uggwá báiyain gom asó buli acá gorom. Mor báiyain beca beci dua gorir. Koumor hálot beci. Hó báiyain, social media mazé, WhatsApp group mazé goilto mone no hó, mane giyé hálot endilla ói giyé. Ó báiyain ókkol, keñsa fana kessú no sa, dudor zad yó no sa, ba duikká no sa, bekkún dóri dóri gola tibi mari félar, uikká gorí mari féler, ikká gorí mari féler, koumore ata koum dóra far, uitare 500 tiañ dórai di, itare dóra far, uitare 1000 tiañ dórai di, itare dóra far. Ó báiyain ókkol, koum ín kuñciyal rakkóc koum, endilla kella boni giyói. Koumor gusso ken koume há, báiyain ókkol. Ín januar ókkole na, januaror gusso januare há. Insán zati ói baade ken insánor gusso insáne há de añára Ruáingga zatir bútore na dekílam. Ó báiyain, insánor gusso insáne há de Ruáingga zatir bútore dekílam de. Mor zati báiyain ókkol. Ó báiyain, Ruáingga zati ibá ken añára duniyair mazé fúrai di koum ín Arkanor zobinor mazé añára dol ói giyói de, Allar mazé Arkanor zobinor mazé añáráre fúraijja manúic ín diyé diya. Buijjó né báiyain? Fiça banaiyaré mullúk base de, mullúkka fiça bana de, ar mottor nun di fiça bana de, maiyafuainde añárar decór mazé nun di fiça bana, cáitton fiça bana duwa. Mullúk tullúk gulluri fiça tuçi fiça banaiyaré mullúk tullúk kúdun base duwa, híin eriya, buijjó né? E añára mullúk ókkol, mullúkka fiça. E fúra ari gín eriya. E Arkanor zobinor mazé añára foillam boi diya. No buzó? Añára honó zobinor laikké manúic no. Añára cánti kamiyabi sini de hé laikké manúic no. Zobin hoó de yián ki sis e manúic no. Nizor ijjot hoó de yián ki sis de yiáno no sini. Nizor maa boin hoó de yián ki sis de yiáno no sini. Din hoó de yián ki sis de yiáno no sini. Añára duniya yiánor mazé moriyum de yiánor báfo nái, iman hoó de yián ki sis de yiáno no sini, kessú no sini añára. Buijjó niya? Duniya yiánor mazé zattú dec nái, tattú duniyair mazé no tágon sa. Manúic ín duniyait no tágon. Manúcottú, insánottú dec tágile duniyabi elóm óiti lombor 1 or mazé akérotor elóm, dini elóm. Ar uggwá duniyabi rayeci elóm, ín no lage. Dec nái de manúcottú dini elómo no lage, baade duniyabi elómo no lage. Ki hoóidde báiyain? Dec nái de manúic ínottú akérotor elómo no lage, duniyabi elómo no lage. Manúic ín duniyait no tágon sa. Ínottú elóm táiyere faida ki? Ínottú elóm táiyere elómor ham ki? Íte elómor ham ki gorí faribó? Kessú gorí no faribó. Duniyair mazé elóm foitté hoiyé de kiyólla? Dini elóm foitté hoiyé de kiyólla? Nizor ijjot basaibólla, nizor din basaibólla, nizor dec basaibólla, nizor decót mosóit modarasa bañdí elóm foráibolla. Óine? Híinolla dini elóm foitté hoiyé de. Eha hé dini elómor musólman adde kafer koum, oinno nosólor koum Allaye banaiyé. Yar baade fura duniyair mazé Allaye duniyait di feçáiye dini elóm boro, akéroto dini elóm boro. Óine? Hé dini elómor mazóttu adde kaferor mazóttu, kaferor Hé saiḍottú adde, musolmanor hé saiḍottú mazóttu ki diyé dé, jihad yían kiyólla diyé dé, dini elómoré basaibólla, nizor decoré basaibólla, nizor ijjotoré basaibólla. Toi maa bóin ijjotor bútore rakíbolla, nizor dec cóoñliyaré dini elómoré yían fakka fakki rakíbolla hoiyé dé Allar mazé. Añáráttu, añárár Ruáingga zati báiyain, onorá hóraf hoileyó hoógoi, gail dileyó doógoi, mailleyó marógoi, zeén goríba gorógoi, sual nogoijjúm. Nobuzó? Dini elóm foriyaré baár decót duñitto hoiyé dé noó. Maisthori elóm foriyaré baár decót mazé hagos fáça loiyaré maiyafuaindór fisé fisé duñitto hoiyé dé noó toó. Zar decót taré duñitto hoiyé dé. Dini elómor hamot zaiyaré, dini elóm mozin, dini elómottu ziín diyé Allaye, dini elóm híin saiyaré Allaye nizor decólla jihad goitté hoiyé dé. Foriyar decót mazé, foriyar decót mazé elóm foriyaré honó faida nái. Foriyar decót mazé elóm loiyaré duñriyaré honó faida nái. Elómdar kuwalaiyaré. Dini elómo nolager, elóm hoóde híin decólla lage dé. Óine báiyain, elóm hoóde hían decólla lage dé. Duniyabi elóm óite, akérator elóm óite decólla lage dé. Decólla zodi elóm nolagedde óile honó elóm nolager toó. Hotá buijjó né báiyain? Honó elóm nolager. Hotá nobuzó? Híine elóm foriyó honó faida nái, manúic híine. Híine decór ham goijjúm héen hoiyóre faida nái. Foriyar decóttu aññí boói tákiyaré decór ham goijjúm héen hoilé faida nái. Híin hotá luwát noza. Híin hotá fúnat noza. Toddúr luwar hotá agó fúnat noza hotá híin. Buijjó né báiyain? Tuáñrar duniyabi elómo nolager, ziín asóli ham gorér decólla bóli hoói, híin lager, ziín dini elómor bútore asé, asóli ham gorér híin lager, uín nolager. Nobuzó? Añáttu baár decót mazé aññí elóm loiyaré ki gorídde? Uçé kaferoré maa bóinoré aisi goraf di, eçé aññí baár decót mazé elómdar kuwarail. Ene, uçé kaferoré maa bóinoré zená goraf di, aññí baár decót mazé mosóit madarasalla thiañ kúzir, baade thiañ mosóit madarasa bañdír, baade fuain kinnak gorír. Ene, uggúa dúa leça fucá asé dé híin kinnak gorí loi, híin besi kini aññí zogora zogora hábalair. Toi uitartún aró borbad noóilam. Bormar zalemor gorédde híinottún aró hóraf koum añára noói. Ói ine, zati báiyain, ói ine añára. Híinottún aró akéri zalem añára noó. Uorot ekka zalem añára noó néki? Toi añáttu átiyar dóra foré dé decólla. Átiyar dóra foré dé nizor ijjot basaibólla. Átiyar dóra foré dé nizor din basaibólla. Átiyar dóra foré dé maa bóinor ijjotolla, decólla. Aññí zodi híin gorí nofaillé añár átiyar híin kiyólla ladde añáttu? Añáttu átiyar kiyólla dóra foredde? Átiyar dóri faida ki? Hálla dóijje dé átiyar. Tor átiyar dóijja tonzim añáttu kiyólla ladde? Toré kiyólla añáttu gona foredde? Tor hotá kiyólla fúna foredde añáttu? Tui decór ham gorí nofaillé, din ó basai nofaillé, zodi héçe zodi koumoré zulúm goillé, héçe zodi koumoré zorgorái dilé, koumoré guli maillé, toi tui átiyar híinolla dé tui de zalem boinnodde, tui de honó decólla boinnodde noó. Añáttu kiyólla ladde toré? Tor hotá kiyólla fúna foredde? Zindigi bosór tuáñrattú ettefak óiya noódde noó né? Zindigi bosór tuáñrattú baade saade toiyar óiya noódde noó né? Zindigi bosór tonzim baindá óiya noódde noó né? Tuáñr tonzim kiyólla ladde? Tuáñr toiyari ar kiyólla ladde? Tuáñr ettefak ar kiyólla ladde? Ettefake ham goríyaré ki goijjó dé añáráre dahái do. Ettefak hoó de yían tuáñra hondilla sinó né? Guzoriyaré ettefak ówa noforé toó. Hó, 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 hó diyaré ettefak ówa noforé. Buijjó né? Ó Ruáingga zati báiyain. Hó diyaré ettefak ówa noforé. Hó diyaré, hó, hó de de héçe surú dhahaitó za, Bormacó za, bekkún zaó zodi. Kiyólla yían tuáñra ekkán mojlis goijjó de yían bekkún zaibou. Zar zar moto tete tete zade ódode. Sai tuáñra yían dahái do sai. Dillán kúliyaré añára bekkún ettefak yían hone dahái faribá? Hozon aái faribá endilla? Ettefak yían daháibolla hozon aái faribá? Allar dinor uore maniyaré, Allaré maniyaré, ettefak óiye de hás dile hozon manúic aái faribá ekka dahó sai. Híin óilde bekkún maincór ham. Aññí ettefak héng hoiyí diya, ettefakor dhak diyí diya, híyan bekkún maincór ham. Mojlis gorí ettefak dahái de fura duniyaré, híin óilde bekkún maincór ham. Mottor bekkún maincór ham óileyo ekkán duniyailla Ruáingalla faida óiye. Fura duniyai dekké de, híyantu ekkán ettefak óggoi ar de no óggoi. Híin Ruáingar bútore Ruáingaye zane de ódode. Kiyólla Ruáinga de honó ettefak no óibo yó. Toi kintu fura duniyailla ekkán faida óiye. Fura duniyar hañsé. No buzó, hé ekkán ana faida óiye niya. Lekin ódode koumolla honó faida no. Age zendilla héndilla. Hotá no buzó? Ettefak hoó de yían hondilla, onora aijjó zani no faro, aijjó dhemakor mazé ani no faro, fura Ruáinga zati ókkol. Amir sáb, Abu Ammar Jununi, Arkanor zobinor mazé, tuáñrar dol mojlis goríyaré, faijja thiya dhahaiyaré, fura Ruáinga zatiré bekkúnoré dhahaiyaré, endilla mojlis gorí dhak diyaré, boiyaré, ettefak óiyaré ham ín goijjé de néki? Eé? Íba átiyar dóijje goi de néki? Fura dece bidece zedún asé, edúnoré zanaiyaré íba átiyar dóijje goi de. Noóile hítara 10 zon, 100 zon maincé zane de. Buijjó né? 10 zon, 100 zon maincé zane de. Arkan zobinor mazé átiyar dóijje goi de íbaye, noóile tará 10 zon, 100 zon maincé zane de. Híyar baade ar honikka no zane. Íba zai baade ham gorí fura duniyait uiththíbar baade fura Ruáinga hoi faijjé de. Óine? Toi híbaye haré ettefakot mojlis gorí, baade baade, ecomai gorí, héndilla gorí dhak diyaré ettefak goríyaré, híba Arkanor zobinot góille de néki? Haré hoiyé de? Halloi ettefak goijjé de? Honikkolloi no goré, Allalloi goijjé de. Halloi goijjé de? Allalloi goijjé de. Hotá buijjó né? Allalloi goríyaré Arkanor zobinor mazé híba góliyaré, toi híba ziyánor niyot goijjé, híyan niyot goríyaré, Allar uore niyot gorí, ahál dile goríyaré deháiye de, híbaye gorédde, dehádde, goríyo dehár, zendilla zuban diyé héndilla hoóiyo dehár, héndilla goríyo dehár, óine? Toi fura koume no zane de koum, dec bidecót asé, decór bútore asé, baáre asé, no zane de híine, híbar ham dekíyaré, kula hale híbar hañsé óijje goi de. Híbaye moré sobut goró, moré modot goró, moré hémayot goró, hén hoiyé de asé né? Molle ettefak ó gái, mojlis goró gái, hén hoiyé de asé né? Nái de noó né? Híbaye oón hoódde onoráre, bekkúnor zettót arekkán, tuáñra yó aiyaré átiyar dóro gái. Incálla Allaye añáráre kamiyab goríbou. Tuáñra yó aiyó dóro gái. Bekkúnottú eddhoilla hók, mor zendilla hók, tuáñraró hé hók. Bólke tuáñrattí mottín aró bicí hók. Héng hoódde noó né íbaye, tuáñra nize hoódde noó né, íba báca héng hoódde noó né. Toi tuáñra hók ólo óigalla, 100 bosór, 200 bosór toiyari ói no faro. Toiyari óat, ettefak óat, tonzim bañdát, noiya noiya gurúp bañdát, átiyar dórát, Arkanor zobin hoddúrot ainno, Ruáingga koum hoddúrot ainno. Toi tuáñrar dóilla manúic kiyólla ladde? Tuáñrar dóilla tonzim kiyólla ladde? Tuáñrar ettefak kiyólla ladde? Muúmikká ho bosór ói fare soó ettefak. Ettefak ar muúmikká ho bosór ówa foribó soó tuáñrattú. Ar muúmikká tuáñrattú toiyari ho bosór ówa foribó yiáno soó. Ar muúmikká noiya noiya tonzim hodún bañdá foribó iíno soó. Nam tam bodolai todolai diyaré. Buijjó né? Tuáñra no añára Arkanor zobinot jihad goríbolla bonidde hén hoiyaré tuáñra nam uddá no doijjó. Hotá buijjó né? Híyanor nam no façaiyó. Mujahidinor nam no diyó. Dhabol guná no hamaiyó. Hotá buijjó né? Dhabol guná no hamaiyó tuáñra. Tuáñra tó ettefaki dhak buli hoi fura koumoré yó fúnaiyó no forer. Ettefaki dhak hoódin fura koumoré aññí barbar hotá yián kiyólla hoidé fare né? Tuáñrattú duniyar elóm, duniyar akol, buddí, giyan, himmot, iman, iín bekkín tuáñra bana Arkanor zobinor mazé tuáñra íbaré sóbut nogoilleyó, íbaré tuáñra ducmon manileyó, Amir sábore ducmon manileyó, lekin tuáñra ahól, giyan, buddí, bekkún híbattú cíko hén hoiyé dé, hínkalla tuáñra noiya gorí elóm foró hoiyé dé, hén hoiyé dé, kiyólla hoiyé dé, tuáñra báfi sóo goillé óffaiba. Tuáñra bana híyanti buzóiya, tuáñra ettefakor dhak diyódde, Amir sábe hozon óiye dé ettefak dhak. Hozon loi ettefake Arkanot goillé, tuáñra yían báfi saiyó né? Íbar ham dekí koum, híbar loi, híba dhahaiyé dé niki, moré sibi dóro gái, moré ettefak gái, moré modot goró gái, hoiyé dé niki, híbare kiyólla sibi dóijje goi? Híbaye zeén goillé, zeén hoiyé mukké héen ham gorí dahádde tolla koum bekkún íbare eçé oijje goi dé. Koume bekkún íbare sóbut goijjé, íbaye moré sibi dóro gái, moré ettefak gái, moré sóbut goró héen hoiyé niki íbaye? Haré hoiyé dé? Bolke koumoré hoiyé dé, tuáñra galali gorór, moré galali goródde maincóre, tuáñra zodi galali goródde, tuáñra añár manúic no. Ene, híyan hoiyé. Híyar baade, tuáñrattú zodi moré gonnala ladde óile tuáñra dhákotti zaiyóre goró goi, yían hoiyé. Ene, íba enne hoó de hotá ki asé duniyair mazé? Hétolla tuáñrare elóm noiya gorí Ruáingga zati zedún asó, moloi, mastor, awam bekkúne híbattú elóm cíko goi. Híbattú elóm cíkibar dorhar age, zoruli, foroz óbbe. Híbar elóm ín faití foroz Ruáingga koumottú. Tuáñra zeto síyasi goríba goró goi, zeto dhemakola óibo goi, zeto elómdar óibo goi, zeto barík óibo goi, zeto cúndor óibo goi, kule híbar nise. Hotá buijjó né? Kule hále híbar nise, nizoré nize buzíle lot faiba. Nizoré nize buzíle lot faiba, kule hále híbar nise. Híbar uore ezzonor dó nái. Ende galor uore uore de, uore de. Sairó mikká mazé Allar dorbaror mazé, sairó mikká mazé híbar tinaró, híbar hañsé, híbar bana sábar lon no bade hé durot tokkat. Héndilla nise dhari Allar dorbarot. Yián tuáñra buzíbar kucíc goró goi. Hétolla hoiddé tuáñra ziín Bangladecór uore ettefaki tonzim deháiyo, tuáñrar tonzim, tuáñrar ettefaki no lager né, tuáñrar toiyari no lager né, kessú no laibo. Ruáingga koum, Allarottú Ruáingga koumoré eddúror mazé Allarottú dito mone hoilé dibo né, baade ar dito mone hoódde no dibo, koum ó fúrai giyé né, eçé ar honó giya nái. Tuáñrar foñsa ettefak duniya yiánor mazé